Aotrou Doue roet din-me gel a violette, ar vejelen da viret, violette re je je je, dans rem de Jules Ferrand, gel a violettement. Soñj a zo un arvest vras gant danserien ha sonerien, dilhajoù, dañsoù, sonioù ha kanaouennoù deus bep korn-bro deus Breizh. Soñj a zo ur veaj dre bedoù disheñvel. Temoù bras benn ar fin a zo bet e Breizh 'baoe pell quoi. Un tamm eus istor ar vro a zo diskouezet dre stourmoù an dud, o labour hag o c'hedennoù. Un avantur kroget tost da bemp bloaz zo bremañ gant ur c'hasting. 30 dañser oa bet dibabet e-touez kant lakaet o anv ganto da gemer perzh en abadenn. An dañserien a zo bet choazet gant ar c'halite deus an dañs, deus ar c'han hag ivez deus an doare da zougen dilhajoù hengounel. Ur pezh labour ehanet trumm gant an enkadenn yec'hed daou vloaz zo, met n'eo ket bet diskalonekiet an arzourien. Hon eus adkroget, hon eus graet an abadenn gentañ gant ar mask. Aze oa bet un defi quoi, defi bras, met ar c'hoant oa brasoc'h. Un eur ha kart gant ar mask o tañsal forzh pegement, pas tant pis. Plijus adkavout al leurenn, an arvesterien, mousc'hoarzh war an dud, e oa plijus quoi. Mousc'hoarzhoù da gaout un dro-benn disul e Konk-Kerne ha pad gouelioù an hañv ivez.